Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Ami khan state laga schools khan te teaching kure laga quality bhal kuribo karne aru appoint kuri kena thaka teachers khan ke tai khan laga kam khan bhal para kuribole dibo karne the Department of School Education, DOSE khan para toh hoile state laga jaga jaga te proxies rakhi kena thaka, mane tai khan laga bodli te dusra manu ke school te rakhi kena hikabole di thaka teachers 50 jun ye dhuribole parishe koi ase. Tate department para 50 teachers dhuri kena thaka mojo te teachers duijun ke school para ulai dishe aro teachers tinjun toh hoile tai khan nijor para resign kuri dishe koi ase. Aro etia bachi kena thaka 45 teachers opor investigation kuri ase koishe. Sources la hisab te teachers duijun ke school para ulai di kena thaka te ekjun toh hoile South India te thaka manu ase koi ase aro tai last 22 years para math teacher kuri thakishe koi ase. Aro etu teacher para 2011 August laga mohina te proxy rakhi kena aha te etia tak proxy lagai kena thakishe koishe. Tate dusra teacher ekjun toh 2013 April laga mohina te service join kuri kena etu laga din para kam nokuri kena aha toh August 2022 laga mohina tak tai para toh hoile tai la duties nokuri kena ahishe koi ase. Aro etu ekla nohoi kena etu teacher para toh hoile government service join kuri laga din para loi kena June 2021 laga mohina tak duita kam dhuri kena thakishe koishe. Aro moral ground para tinta teachers resign kuri kena thaka te teacher ekjun toh 2016 laga sal te service join kuri kena aha te August 2022 laga mohina tak tai laga kam nokuri kena ahishe koi ase aro proxy te thakishe koishe. Aro etu teacher bi government service join kuri laga din para June 2021 laga mohina tak duita kam dhuri kena thakishe koi ase. Tate sources la hisab te department para etu teacher ke rupees 7,60,000 wapas manishe koi ase. Etu piche te he tai laga resignation tu accept kurishe koishe. Tate aro dusra teachers duijun resign kuri kena thaka te tai duijun bi kam nokuri kena proxy rakhi kena thakishe koi ase. Etu karne department para tai duijun ke bi poisa wapas kuribole koishe koi ase. Tate ekjun ke rupees 3,80,000 luishe aro dusra ke rupees 80,000 luishe koi ase. Etu piche te he tai duijun laga resignation tu accept kurishe koi ase. Etia department para dusra bachi kena thaka 45 teachers khan laga opor investigation kuri kena jai ase koina ena Department of School Education Nagaland khan para khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. May 16 laga din te state ULB election lobo koina janai dia piche te etia khobor pai hisab te tinta organization khan para toh hoile government khan ke Nagaland Municipal Act 2001 under te women reservation aru land and building laga taxation mamla opor te changes nokuria tak tai khan para toh hoile ULB election lobole nadibo koi ase aru election te participate bi kuribole nadibo koina janai dishe. The Association of Kohima Municipal Ward Panchayat, AKMWP, All Ward Union Mokokchung Town, AWUMT, aro Dimapur Urban Council Chairman Federation, DUCCF khan para Chief Minister Neiphiu Rio ke likhi kena dishe ki etu act bitor te kunba provisions aro section para Article 371A, jintu Naga manu khan ke rights di kena ase, etu la article laga against jai kena ase koi ase. Etu karne etu opor review kuri dibole mang kurishe. Etu tinta organization khan para Nagaland Municipal Act 2001 laga under te section 121A, jintu land and building opor te tax lobo koina thaka, etu delete kuri dibole koishe. Aro mati aro building laga ownership opor te bi ki ki provisions khan lagai kena thaki ase, etu khan hatai dibole koi ase. Kile mane mati laga ownership koishe koile toh Article 371A para whole Nagaland ke protect kuri kena rakhe koina ena organizations khan para koi ase. Aro etu opor 33% reservation of ULB seats for women koina thaka bi etu chari kena women nominees khan nimite bi dusra policy banai dibole koi ase. Organization khan para koa la hisab te Article 371A te di kena ase ki Parliament laga act toh hoile apply nokuribo koina ase. Aro etu opor Naga customary law te bi saishe koile toh political aro socio-economic decision making te maiki khan ke equally participate kuribole allow kuri kena nai koi ase. Tate etia tai khan para etu reservation opor awaz uthai thaka nishina 2017 laga sal te bi alag alag tribal bodies aro organization spearheaded by Joint Coordination Committee, JCC khan pra bi municipal election te maiki khan ke one third seat reservation di kena thaka opor te protest kuri kena ahishe. Aro etu te bishi dangor jamala kuri kena olaishe koi ase. To etu khan karne organization khan pra government ke etu act opor review kuri kena kunba changes kuri dibole koi ase. Nohole May 16 te ULB election lobole kuri kena thaka te kun ke bi participate kuribole nadibo koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. The Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC khan pra tu hoile state governor ke alag alag government department te advisors khan ke dali kena thaka aro pro tem speaker ke appointment kuri kena thaka etu cancel kuri dibole koishe. Tate Congress khan pra accuse kurishe ki NDPP BJP government khan pra tu hoile kinika kuri kena etu 37 elected MLAs khan ke joldi portfolio bhag kuri dibo, etu opor rush kuri dishe koi ase. Press release te NPCC khan pra koishe ki etu 37 elected members khan speaker nohole bi pro tem speaker la osor pra shapat nola tak tu hoile tai khan tu full fledged MLAs nohoi koi ase. Aro enika full fledged MLAs noha ke NDPP aro BJP government pra tai khan ke advisor laga power dia tu hoile constitution la against ase koina ena NPCC khan pra janai ase. Aro NDPP BJP government pra Matang Yantang ke pro tem speaker te appointment kuri kena thaka opor te bi NPCC khan pra asurit lage laga janaishe. Aro koishe ki tai laga appointment bi constitution laga against ase koi ase. Kile koile Matang ke already advisor laga executive power tu di kena thakishe koi ase. To etu khan karne NPCC khan pra tu hoile Governor of Nagaland ke joldi etu mamla opor sai kena advisor aro pro tem speaker la appointment kuri na thaka tu cancel kuri dibole koishe koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibole janai di ase. Thank you.